أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añí Mufid Sarkani. Aijja óilde 12 tarík Januari 2026. Onorár muúntu Arkanor bútore solodde hóbor loiyaré. Ar ehón thaimor mazé Bangladecór hékule kessú hóbor hoódde hínor babote kessú hotá hoiyúm buli acá gorír. Hás gorí zasé foila cúrur mazé Arkan Rohingya Salvation Armyre Bangladecór hékultún kessú kessú manúic ókkole, ze manúic cín dóijje dé, gáil óiye dé asé, héçe dé asé Arkan Rohingya Salvation Armyr manúic ókkol asé hén hiyaré zútha elzam ókkol lagadde hínor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró dé asé Arkanor bútore mozlum Rohingya koumoré dé asé goto haliya mamala óiye dé hín loiyaré Mog bagi ókkolor torfóttun zulum goríbolla buliyaré, ottasar ókkol goríbolla buliyaré, kucíc ókkol gorér hoiyaré Arkanor bútottun kessú manúic ókkole hoiyé dé hínor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró dé asé Bangladecór zobinor hékultún kessú kessú musolman báiyain dé, alhamdulillah, ziín niki mozlum Rohingya koum asé, nizor hókolla buliyaré, nizor azadilla buliyaré lorai goittó giyé Bangladecór estániyo manúic ókkole kessú hoódde hínor babote kessú hotá hoiyúm. Toi hás gorí dé asé foila cúrur mazé Arkanor zobinor bútore zibá ARU Mastor Nobi Hosen group asé, híba loiyaré Mog bagi loiyaré maramari óiye dormiyanor mazé becá beci dé asé Mog bagi ókkol mora giyé hén hiyaré kessú zana giyé. Aró dé asé Rohingya koumor zibá Mastor Nobi Hosen group asé, hítarar torfóttun báiyain ókkol dé asé gáil óiye mora giyé hén hiyaré kessú manúic ókkole hoódde dahá zar. Hás gorí dé asé Bangladecór zobinor hékule kessú manúic ókkol ziín faraiyé dé asé, hínor babote goto haliya hoó félailam, kessú hoiyá hotá óile onorá fúniba buli acá gorí. Faraiyé dé héndilla kessú manúic ókkolore Bangladecór sorkaror torfóttun, BGBr torfóttun greftar goijjé. Héçe dé asé tin zon ARSAr manúic asé hén hiyaré kessú manúic ókkole hoiyé. Toi goto haliya dé asé Arkan Rohingya Salvation Armyr freedom fighteror torfóttun statement ókkol lamaiyé dé héçe sáf gorí clear gorí aró buzái diyé dé asé. Ziínor mazé niki ARSAr fuain, ARSAr dé asé sáñti báiyain ekzonor dé nái hén hiyaré sáf sáf gorí buzái diyé. Ze manúic kintu zibá asé, hé manúic cínor mazé dé asé Islami Mahazor manúic, ar dé asé zibá ARUr group asé, híbar manúic ókkol dóijje dé. Híyanor mazé dé asé manúic ókkole clear gorí buzí no fare dé óibo, híyanor zoriya becá beci manúic ókkol confusion mazé asé. Honó halotor mazé ze manúic cín dóijje dé asé héçe Arkan Rohingya Salvation Armyr sáñti báiyain, hítarar dé asé mujahidin báiyain nái buli hoiyaré onoráre sáf gorí zanai diyé. Toi aró kessú Bangladecór hékultún manúic ókkole VDP goródde thaimor mazé ARSAr fuain ó asé hén hiyaré hoódde dahá zar. Híin dé asé tará no siní baade, tará dé asé like olla buliyaré, views olla buliyaré, héndilla kucíc ókkol gorér hén hiyaré manúic ókkole zanai diyé dahá zar. Hás gorí aró Bangladecór kessú estániyo musolman báiyain dé, alhamdulillah, ziín niki Rohingya koume lorai gorédde asé, ziín niki Rohingya koumor party ókkole Arkanor zobinor bútore zaiyaré Mog bagi ókkol loi ducmon ókkol loi lorai gorédde manúic ókkol asé, híine tarár hókolla buliyaré, tarár azadilla buliyaré, tarár maa boinore zulum goijjíl dé, híinor bodola lobolla buliyaré kucíc ókkol gorér hén hiyaré kessú kessú murubbi ekram ókkole, ulama ekram ókkole hoódde dahá zar, alhamdulillah. Toi hás gorí dé asé ziín niki Rohingya koumor átiyar dóijje dé party ókkol asé, fottí uggwá party dé asé mozlum Rohingya koumor hókolla azadilla dé asé kucíc gorér. Ihá tok ki Arkanor zobinor mazé lamba thaim foijjonto Arkan Rohingya Salvation Army loiyaré zibá zalem sorkar accíl, ehónor thaimor mazé zibá zalem ducmon bagi asé, musolman ókkolore dé asé dórmor uore gorí aró zulum goré dé asé, híba loiyaré Arkanor zobinor mazé ehón foijjonto lorai maramari dé asé kayem asé. Arkanor zobinor bútore dé asé Allah pakor torfóttun Arkan Rohingya Salvation Armyre dé asé kamiyabi torof raikké, tará dé asé amiror etaat manonor zoriya, murubbi ekram ókkolor duar zoriya, amor ziín masum fuain ókkol asé, tarár dua asé becá beci Arkan Rohingya Salvation Armyr uore. Toi hás gorí dé asé Rohingya koumor oinno oinno party ókkole yó añára acá gorí Arkan Rohingya Salvation Armyr fúañti sáñt diyaré, nizor ektelafore mitai diyaré Allaré saiyaré. Ehóno cómoi asé. Toi din bodin añára Rohingya koumor bútottun kessú kessú party ókkol uçíyaré, manúic ókkol dé asé mora zar, manúic ókkol dé asé gáil ór, kessú kessú manúic dé asé Bangladecór BGB sorkaror átor mazé dóra hár, kessú kessú Mog bagir átor mazé dóra hár dé endilla asé. Añára acá gorí Arkan Rohingya Salvation Army zendilla gorí, sóiyi sóiyi gorí Rohingya koumor azadilla hókolla dé asé mehénnot gorér, onorá yó hítarar fúañti ettefak óiyaré, tarár hotá mutafek soliyaré dé asé azadilla buli, Rohingya koumor hókolla buli kucíc goríba buli acá gorí. Toi aró dé asé Arkanor zobinor bútore mozlum musolman ókkolore dé asé goto foóru dóra ziyán mamala óiye dé asé, híyanolla buliyaré musolman ókkol Arkanor zobinor bútore Mondur mazé ziín bocóbac goré dé asé, taráre Mog bagi ókkolor torfóttun dómki ókkol der buli hoiyaré, Mog bagi ókkolor torfóttun dé asé Rohingya koumor átiyar dóijje dé party ókkol loiyaré ziín Arkanor mazé kessú kessú manúic taalukat asé hén hiyaré manúic ókkolore dé asé dóribolla buliyaré, fara ókkol gír dibolla buliyaré dé asé mitin ókkol, boitók ókkol goijjé hoódde héndilla fúna zar. Hás gorí dé asé Arkanor mazé ziín mozlum musolman ókkol asó, onorá úñciyari sáñte táiba, zibá zalem bagi asé híbattún dé asé duré táibolla kucíc goríba. Aró Arkanor zobinor mazé ziín musolman ókkolore ehónor thaimor mazé zulum goré dé asé zalem bagi ókkole, híinor fúañti añárar koum ó kessú miliyaré sáñt der, hén hoódde manúic ókkole din bodin perecani ocánti zahir goré dé dahá zar. Hás gorí de asé aij foijjonto añárar koum ettefak ói no fari, añára acá gorí, añára Allar hañsé dua gorí, onora bekkúlun añára ettefak óiyaré Rohingya koumoré genocide goijjé, zin de asé zulum goijjé, hínor bodola loi faribálla kucíc gorí faribálla buli Allaye kobul gorouk. Aró Bangladecór hé kule zin manúic ókkol de asé dóri felaiyé de asé, hítararé de asé kissú kissú manúic ókkolor torfóttun rahámot loiyaré de asé Allah pakor. Toi manúic hínoré de asé súraibálla buliyaré, kucíc goríbálla buliyaré, beca beci manúic ókkole awaz ókkol tulé de héndilla zana giyé. Hás gorí de asé añárar mozlum koumor bútore ze báiyain, ze mozlum báiyain de asé dóra háiye de asé, tarálla Allar hañsé dua goríba. Hé báiyain sóiyire forók gorí fariyaré, Arkanor zobinor mazé zin sóiyi sóiyi gorí, ARSAr báiyain de ham gorír héndilla gorí, kiyamot foijjonto Allaré saiyaré, Allar dinoré saiyaré ham gorí faribálla buliyaré, zin oinno partir báiyain asé, tará yó de asé, ARSAr fúañti sáñt di faribálla buliyaré kobul gorouk. Toi aró zin niki Arkanor zobinor mazé ehón foijjonto Arkan Rohingya Salvation Army bout lamba thaim foijjonto zalem sorkar táite yó ehónor thaimoto Arkanor zobinor mazé din bodin lorai gorar mazé, Mog bái ókkol loi lorai maramari gorar mazé asé. Ehón foijjonto oinno partir báiyain zendilla nuksan óiye, zendilla manúic ókkol faraiyaré wapes aiccé, héndilla de asé aá no fore, alhamdulillah. Toi kiyólla Allar torfóttun de asé, taráre de asé gabi modot gorér, Allar torfóttun de asé, tarár uore de asé salamot rahámot nazil ókkol gorér de onora Rohingya koumor parti ókkole, oinno manúic ókkole yó dikót dóibo. Toi din bodin de asé Arkanor zobinor bútore lorai maramari soler, Arkanor zobinor bútore honó hálotor mazé lorai bondó no óibo, zetodin foijjonto mozlum koum ókkolor zin niki dórmor forók gorí zulum goijjé de koum ókkol asé, hítararé de asé bodola loi no fare, mariyaré de asé dóngco gorí no fare Arkanor zobinottún, hétodin foijjonto Arkanor zobinor mazé lorai bondó no óibo. Lorai de asé honó hálotor mazé táma no óibo hén hiyaré Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun yar age yó hoiyé de asé, ehóno hoódde asé. Toi aró Rohingya koumor zeduggún dhoilla bodhoilla partir báiyain ókkol asé, din bodin Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun dawot ókkol der, ARSAr fúañti de asé miliyaré, fottí uggúa Rohingya koume ettefak óiyaré, azadilla buliyaré, mozlum koumor hókolla buliyaré, lorai goríbolla buliyaré, jihad goríbolla buliyaré din bodin dawot ókkol der. Añára yó acá gorí, zeduggún añárar koumor bútore parti ókkol asó, onora ettefak óiyaré, ARSAr dawotoré kobul goríyaré, sóiyi sóiyi gorí ham goríba buli acá gorí. Toi aró Bangladecór hé kule din bodin de asé Rohingya koumor fuain ókkoloré, ar kissú kissú estániyo manúic ókkoloré de asé, manúic ókkole thiañlla buliyaré, din bodin de asé, kidnap ókkol gorédde asé. Kessú de asé Bangladecór estániyo manúic ó asé, aró kessú sunduk gorédde, faáradari gorédde, héndilla kessú Rohingya koumor fuain dóri de asé, Bangladecór estániyo manúic miliyaré, manúic ókkoloré de asé kidnap goríyaré, beca beci lak lak thiañ ókkol gunori debolla buliyaré kucíc ókkol goré hén hiyaré, ar Bangladecór estániyo manúic ókkole, ar Rohingya mozlum koumor zin manúic ókkol asé, tarár torfóttun din bodin perecani ocánti zahér gorédde asé, híinoré bondó goríbolla buliyaré, Bangladecór ziyán niki musoni kemfo asé, ulamaye keram ókkolor torfóttun de asé, ettefak óiyaré de asé, andolon ókkol, manúic ókkoloré de asé, bisar ókkol der, zin niki dhahait ókkol asé, tará zodi bondó no gorédde óile, hítara de asé, ekcen ókkol loi zaibo hoiyé sorkaror maiddome, ulamaye keram ókkolor torfóttun hoiyaré zadde dahá zar. Hás gorí de asé, añárar koum zin niki hóraf hamor mazé, burai hamor mazé de asé, cámil ódde asó, Allar waste, Allaré saiyaré, onora hórafi hamottún firi aiyaré de asé, toi hás gorí de asé, hórafi ham híinoré de asé, cúri diyaré, Allaré razi goríyaré de asé, Allar hañsé toba goríba buli añára acá gorí. Toi aró din bodin Busidongor mazé musolman ókkolor gór ókkolor mazé zaiyaré, dhoilla bodhoilla dami dami cis bis ókkol zin asé, híin Mog bái ókkolor torfóttun din bodin de asé gari ókkol loi zai zaiyaré de asé, áñçe áñçe loi zargói. Zin niki dán tán dhoile de mecin ókkol asé, híin ar de asé musolman ókkolor duandarar mazé zaiyaré, manúic ókkolottún de asé lak lak thiañ ókkol gunori debolla buliyaré Mog bái ókkolor torfóttun dhahaiti goríbolla buliyaré kucíc ókkol gorér hén hiyaré, Arkanor zobinor mozlum koume hoódde dahá zar. Hás gorí de asé din bodin Arkanor bútore Mog bái ókkol loiyaré, ar de asé Rohingya koumor dhoilla bodhoilla parti ókkol loiyaré, beca beci maramari ókkol, lorai ókkol ódde asé. Allah pake zeduggún Rohingya koumor hókolla sóiyi sóiyi gorí zin laimmi de asé, Arkan Rohingya Salvation Armyr dol goríyaré, híinoré de asé kamiyabi gorouk. Aró kessú kessú manúic ókkole zine dúka dibolla buliyaré Rohingya koumor namoré loibolla buliyaré kucíc goródde asó, Allar hañsé toba goríyaré, onora rasta híinottú firi aiba buli añára acá gorí. Toi de asé kessú kessú manúic ókkolor zoriya fura Rohingya koumor zin sóiyi sóiyi guruf ókkol, parti ókkol asé, zendilla niki ARSA, hítarar foijjonto bodnam ókkol ódde asé. Hás gorí kessú kessú parti ókkolor zoriya, kessú kessú manúic ókkolor zoriya, zin niki Arkanor bútore sóiyi sóiyi gorí Rohingya mozlum koumor hókolla azadilla de asé ham goródde asé, zendilla niki Arkan Rohingya Salvation Army, tarár foijjonto bodnam ókkol ódde dahá zar. Allar waste onora zin niki sóiyi sóiyi asé, híinor bodnam no goríba, fura Rohingya zatir bodnam no goríba buli añára acá gorí. Farodde óile zin sóiyi asé, híinoré de asé follow goríba, hítarar hotá mutabek soliba, hítarar etaat maniba buli añára acá gorí. Toi aró Bangladecór kessú kessú midiyar torfóttun hoódde, ziín niki Rohingya koumor zedún guruf ókkol, party ókkol asé, bekkúnore de asé sontrasi buli hoiyére tará estemal ókkol gorédde dahá zar. Kiyólla kessú kessú manúic ókkolor zoriya tará hoibólla de asé mouka far, tará hoibólla de asé rasta far. Añára acá gorí fura ezzonor zoriya, kessú kessú báiyaindor zoriya, fura Rohingya koumor ziín sóiyi sóiyi party ókkol, guruf ókkol asé, tarár bodnam no fán goríyaré, onora Arkanor zominor bútore ham ókkol, mehénnot ókkol goríba buli acá gorí. Toi de asé din bodin Rohingya koumor ziín dhoilla bodhoilla Arakan Rohingya Salvation Army lóti dhoilla bodhoilla partyr báiyainde ziíne sóiyi sóiyi gorí gorí ARSA dol goríyaré, héndilla party híinolla de asé Allar hañsé dua goríba. Ziíne de asé Rohingya koumoré bisibólla, Rohingya koumor namoré hamaibólla de asé kucíc gorédde asé, tarár uore de asé Allar torfóttun bisar cúru óibo. Hácoror kiyamotor maçor mazé zaiyóre de asé taráttun Allar hañsé juab diya foribó. Toi de asé aññí honó honó uggúa partyre hóraf hoóidde no, kintu de asé zibá sóiyi asé Arakan Rohingya Salvation Army taráre follow goitté hoóidde. Tará ziín niki dawot ókkol der, ziín niki Kuran ede hádisore buzáibolla kucíc ókkol gorér, híinore onora fúniyaré amol goríba buli aññí acá gorí. Toi de asé añár hotá eddúr, aññí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.